Panginoon, anak Jubileo, anak kau operasi berjumlah tepatnya di hari Minggu 17 Agustus 2025. Ada raso masuk kita ibadah mainan, jual matanya nahoho kita, diganut akta yang tadi matanya kita. Nabi naholongan di Tuhan Yesus Kristus. Tamadu tamadok mulai hati tutuhani di hatatapan di umur nabi nasahat na itu amata oputasya berjangau. Nagok 70 tahun marumur nasida di hari sanario. Lalu kami namun madok selamat ulang tahun ya dalam saya Tuhan 5 kejang di umur namiut ma nang hari pasong do takau deng tu juga Tuhan tama mat Atau tama pujiota gua itu hata taolo pang maibana nago holomi marete manita. Doa kuari tom di bagia na tumopangit do ano. Amen. Puji aku ma Jehova siang nasalahaku. Pajajorokku masugi halongangan akka nabilahemu. Marlaku jalan berluluk makau tidak bohong. Ede onok kemakuan adi. Manaktong mahamu mau jibana. Nang upasu-pasuhon ragami akka pasu-pasu patotion nang padagingon manipat ari rasa sadario. Haleluya.
Marolo-polo mahamu awe akapatiko mangasaho Jehovah. Tahu do marete akana ujur maroha. Puji Jehovah Jehovah Tuhan asabi marete mahamu puji ibana mardongan asabi na martari sapulu. Ebihon hamuma edena ibaru tu ibana. Padekan hamuma suara ni samude. Ay itong doa kani Jehovah jangan makabujud di babai ini. Ibana makaholomi hati gora do ibu umum. Bok asin rohani Jehovah do kanon. Ido sahatna. Matua maakal tu mahihon hata ni rata. Jawa no pepsa. Amin. Mari suang dosa sude pada datang. Molosomi yang betahe holong di rohan. Ay holongi dosa sude pangarifunan. Ay
siang Tuhan dewaka dohot siang Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mau kemana nami naikolawan di berkasa Kristus Yesus akan Tuhata laho unok ni persyaratan di berkasa Kion dilasing rohani kita usaluna lumobi diamang kasya baca nahor natongon konok 70 tahun dia serion poene kata itu atas yang Psalmen 10 ayat 12 naung somaliwi tabigi sono madok kata itu kata saya parohai mangami mamilangi ari-ari nami asa dapotan roha nabi sukhali di hati Indonesia itu ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hal yang bijaksana. Ima sahna. Perjuru dohon naima selama ulang tahun madiamang okupasi baca naon. Selama ulang tahun muda laswata yang serius jelau suliru HP geruk tahun Indonesia malas iroha di ulang tahun menolak teman. Ada pengon di Garuk tanggal 10 Agustus 5 ulang tahun kemerdekaan. Ini tapi ihuk mahakan itu kata di Patikianon. Di dalam lagi perjulu ajari mahami mamilangi aka hari-hari nami. Urur rasi patah tahilala di bagasan dari 24 Juni sehari ada 2 gotang na perjulu bui hirana hatok salpu ari si 24 Juni ala ni kesibukat tak ati kaminang narok sonari aka pria karir wanita karir super sibuk dari kurang 24 Juni sehari kalau muda na alimun sabadina hirana liling salpu ari sehari si 24 Juni alanya ka namasa natalupi bagas amunta bui dolani sakit bui dolani sitawon bulan kanasi ililing maju sapu arion asa pitok sapu nian sitawon akan namasa lagi asia non dam dohon sinaperjul lakingani saliling 20 tahun di tau dia rupi amang oku terasia bacar nahor si 70 tahun ya, si 70 tahun ini buru lagi terus boido sepatah hirana liling sapu sedari ali boido hirana hatok sapu ya pertikir tertentu ya kana masa di bagas muda karena itu saya di lo akan posea adong tolu pertikir di bagas muda masa lalu adalah kenangan hari ini adalah hari nyata berkat yang harus kita jalani, yang harus kita nikmati. Masa depan adalah pengharapan. Arena salpu ima kenangan, memori. Benar kita berjolma memori hidup, memori berpisang kita dalam kanasing. Alado maka kisah nyata kesan dari dibana di akar salpu. Nagabi kenangan dibana nama pesipata urulas rohana manggil sipata ima peribana memotivasi muluna lahor dari pada muluna tuan airo ada sadari oni mai kosiara sonon sinikmatan berkat Tuhan yang sudah nyata hari ini ikon halasorok ka ima si sonari hari sugut ima si paimaon si girimon diharapkan berkat Tuhan yang baru akan nyata setiap hari. Naturigo ari-ari comma dan tubuh di rohani laho madok mauliate manang songo dia bebel gani mauliate ni rohana di bagasa perngudun na totu ala dohon dapotar rohana bisu kibana dohonon nama mauliate madituhan nang pehubulus sami ragamnya kana masa di patol has dongoluku sahro di partikenon ala ditarpuji matuhani jadi
alamat dapotan rohana bisuk ibana tubuh marohana madok mauliate tutuhani ala nang dibulu sibana ngoluna ari-ari tol hasibana sahro di partikianon nuaimpe tubuh rohani jolma nama rohana bisuk madok mauliate sadarion nau di parhatopo tibana dilehon ibana pasu-pasu sadarion tikion saat ini naboy hilalonna naboy halasononna alani tubuh rohana madok mauliate jala halak namar pakirimun nama ngolu naing jalon nak kana uli daring gatuari naring roh dohonon nama mauliate sadarion tutuhani huhut mangido di bagasa pakirimun nama ngolu na lehonon di debata na duming gatuari naring roh ranido harapan ni harap na porsea madok hari lalu sudah bagus hari ini lebih bagus hari depan akan lebih bagus lagi ikonido pakka porsiaon ni halak na porsea laus disido habeahan ni halak nama roha sinakingani nanido ni parpesalmeni benedokon say parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha na bisuk kami amang do ubotosa songo dia perjuangan niamang majamoton hahai pason niamang marhiti pasu-pasu ni Tuhani dilehon hipas amang sah rodi partikianon nang penong jumulu turut tahun nasal putih na buru nami buru sibulu buru manurungi amang turut tahun nasal putih nang penong perjulu amang do botosa songo dia perjuangan ni ulu ni amang mamuk kasiat dung marroha magodang marrumah tangga saat tu namar pinok par marpahop usia anak siap buru sedikitna tiki poso ibana cahaya sukses alai lemah dua lem suhaidan alai boyo alai posi rohani jolma pakiri moni rohani jolma pasu di debata nanti kalau ibana rotok dua semuduna lemah dua lemar bungar lemah dua mainna benaro istilah najuro di goar di jabat salma dua mauli dulu ibi hagabion hamraun asanapon satu nomor ni satu nomor nono seluhna saya jumuru matapuk na belagu nenay ima alani pasu-pasu itu hari na hinalason na pinakatuko na ibagasan nguruna isi na buhay manatay isi na buhay marniday halak na roka na buhay manilang-milangi akka ari-ari nguruna alani parpesalmen dilo bison ajari mahami mamilangi akka ari nami asa dapat roda bisuk kami na dan madok asektor salpu ngului alai asa manada dui bala dinasa pabayan di debata di bagasan nguruna dohonon nama terpuji maguar ni Tuhani nagugu nasab nasiroha namarihot ngulukku sahlo dikion nako paraku ima hakidak konomu amang putasya nau dileho debata boho sadarion 70 tahun umur muna nanti amang balai sudah dipakai ini ikap ni 70 tahun do umur ni so maina nggo sapu siani mardongan haluton ina boharo amang namanal pui 70 tahun tuduk nause ngurugui 100 tahun deh bawa ketanya maka peparana 100 tahun sehat itu toh iyo satu nalimuton nenek kan nalimuton beda dulu bang pola limuton dah pola gajah umur alai mangiuk doh ahi paso iyo toh dari on makalason 70 tahun umurnya amang alai diajari do hita songo dia hita mamilang-milang yak karya ini ulutta dinasa pambehenan di debata mamukka sian mangolu hita tuha siang anon sahro di partikianon tahapor siai tapakatopot totong do di parmahat Tuhani ngudut tahun songo jamita di minggu nasalpu mertua ma akka halak nama kabiari debata nama bet jahoba nama bet debatana jahoba nasa sadaima namar debatahut jahoba mertua maibana jadi halak namar debatahut jahoba nama kabiari totong di bagasang nguluna mangihut ma dohot akka pasu-pasu dohot akka odeng lumobi gajang niumu dohot hai paso jalo mula mayamang tujuan nyari molo di jalo hamu bisuk siat Tuhani marroha na bisuk mamilang-milangi akka ari-ari ni debata
lumobi mulo tangiang ni amang paso-paso au Tuhan asa boy gabi paso-paso tu poparan tu doa sahuta tu huria amin adong do di jalo Tuhan huria ta paso-paso siya namangon tu pembangunan no resort tilu puli dalam adong ino nek tidak konok kuidot tong iya ale kurang bel gadupe ama ati ama di paso-paso di bata asa gabi paso-paso imatang yang nyamang imatang yang ta halason alani gajang umur nyamang selain nami selamat ulang tahun madiamang horas madita. Siang nasa perkiraan tamaduhani madok moyate dodokan moya Tuhan ala totondo dirang piho daging todinyani sialangi totong hari Tuhan marahani pasong saharodi sadario doain pele Tuhan takas ludi Tuhan di nama mas miroha dohani imang disialang naum di loko gasa-gasa di amata opukasya baca lawan itikyo makitihon iman dinang taba umur di amanami marumurma amanamion 70 tahun di belasan sadari sialani aleman narasa maido mahami todo kamu asa toto lehonomu hai pason di amanamion lehon gajang niumon toai roha do pikiran ni amanamion barhite-hite to di perbadian nasib hoi asalam marisuk amanamion dinalaho magirani ari-ari no pinasahat mo nasib asalam totong marisuk amanamion dinalaho mangajari akaya kona nang disuli akapinopana asa marisuk amanamion dinalaho manorangi sudi akapoparanyon Tuhan asa totong mardalan di dalam na ni halamohang niraham sulang lima aliaman narasa disudi akayan ako na disudi akapinapang makialaman totong lehong hahipasong lehong kacang niya surong aliaman to di perbadian nasiyang hoy dinalaho manorangi roha lo pikiran niya na koordinasida asa totong nasida di Tuhan berbakti asa totong dari rohani nasida di Tuhan dinalaho mabahen las rohan ni natua-tua ni nasida tujuh roh asih roha yang merasa paso-paso akan nanyulan tanah nasida di hutan nan di bayan ke suasana yang menagihami saluna na pemudi pikir kumasak kami mana sadari nang totinami asa homa le Tuhan na nangaramo tingami saluna lehon paso-paso ni dinami marite-hite akahay paso gajang niyo paso-paso na akanan niyo tanang nami di huta nang di bayan ke suasana yang Tuhan di saluna akayan ako nami na pinanungihin mo dinami saluna jagain masaluna akayan ako nami Tuhan dongani masaluna akayan ako nami di dia pe nasida doai marengana asa totong yang ako nami berdalam di dalam nami halmohon meroha di saluna panggilan
Tuhan manghidup berpilihan ibadahnya asli dokter orang dalam asa jumuro mga sesa dosa pangawas sunan asa tumpunan tarabat atau pasok-pasok mga si jalo online jalo mga panjang mengenal Tuhan holang mga sahur gloria anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami amin. Kita mengiluhur kaniyang Alia manam. Alia manami naliban magijang say pinatagia maguarmo, say roma arajalmo, say saut malomo ni roham, liban mo tumaon, sa muna liban magijang. Leon na Tuhan isadarion ang uluwag siya pari, say sa madusa namin, son kami sa namin. Didosa niyo na magdusa to kami. Una kami to iyo to parujunan, palua maanis siya pangago, ay hola po ng arajaon, dohot agugun, roda sa natin sa nililin na. Asinirohan ni Tuhata Jesus Kristus, holong nirohan ni Debata Ama, dohot parsauran nito di Porbadiama na madongani hamu sa luhub na. Amen. Oras pa dito sa luna. Ia menami. Ima pinopar ne putta siya bacarna horo. Mauliate mati Tuhan. Mauliate mati hasadon ni rohamu. Aut ma'anon yan. Tarnomobi di hamu pinopar ne putta siya. Nagabi atok si paitihu tono. Tarnomobi di hami akabawamu. Tarnomobi di tengah-tengah ni hita. Ima pinopar ne putta bacarna horo. Asas jala panutan mo, ima nga pinatupang mo. Roha mo sa luhong na iyan ako namin siya luwang na daw. Sa roha mo na, sawang nilalahu patupahon, ima ulang tahun, panjang umur ni babata o putasyo. Di siya lagi, sawang tata tertib acara siguro. Ima nga boy terpamubahani, nung dibuka, dahot hurian kini, masuk na pemotongan kue, sapi lopus lilin, sapi lima. Hamulan yang aku naik, mulai siapa kesiakan, sahat anak siap puran, baru siakan, sahat baru siap puran, seluruh orang pahokku, ikon ma pasahatan selamat ulang tahun mahamulan seluruhnya, marjol mahamulan nomor doktu, dan tua-tua sapi lima pasahatu kue, tu bapak.
sapiri to. Pulang si Polo. Tangyo kamu so suaraku so. Kain so tutulang pasi Polo do manula. Saudara, teman urut. Baru dua kahula-hulata. Iya, si Zabat, doh patiangan, doh tetangga, kasatamu. Iya, taruli masih taruli. Iya, diodang